Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé ziín niki Rohingya ókkol asó yá, duandara kúlor, duandara mazé zode ziín niki asé, especially zetará duan kúlode asé, tuáñra ki duan kúlodde yáto zuahana kúlodde, kúlibar age yían ekkán ek faisala goríyo. Buijjó né? Zuahana óile sidá zuahana solaiba, duandara ódde óile sidá duandara solaiba. Take tuáñrar business yían asé de asé, yían cúndor gorí sole fán, tuáñra nize duk no fá fán, ar zone duk toklif no fá fán, ar zonor nam ó hóraf no fán. Yá tuáñra kessú duandara ókkole duan kúliyóre zuahana kúlo, tuáñrar zoriya fura Malaysiar mazé asé de Rohingya ókkol bekkúnor borbadi ó. Te háir bái, enol onorálla aijja kessú añí hóbor loi aiccí, Malaysiar mazé hár uggwá Rohingya komottú fúnon sa. Yar baade aró oinno oinno kessú immigration or torfóttu nelai de operation ókkol solai de, inor babote kessú hóbor asé. Faile video aré hár uggwá Rohingyar hañsé zate Malaysiar mazé zua kélai ubbáis asé diya, tarár hañsé za fán. Buijjó né? Malaysiar beci zaga ókkolor update neeli aiccí aijjar hóbor gánor mazé. Aijja tarík óilde 6 tarík December 2025, aijja din óilde cónibar. Foila cúruttu onorá ziín niki foto ókkol dekódde asé yá, iínor babote hoiyúm onoráre, hóbor iín hoi baade iínor tolottú hon hon zagar mazé Rohingya ókkolor babote complain ókkol zanaiyé de, zuahana, duan, doila borilar babote zanaiyúm. Te háir, endilla onorá ziín niki foto ókkol dekódde asé, endilla Malaysiar Kelantanor ziyán niki daira Ketere hoiyóre asé de asé, Ketere mazé Decemberor 4 taríkor din, buijjó niya? Endilla ítara kessú beca beci complain ókkol fonor zoriya Malaysia decítta awam public ókkolor torfóttu endilla kessú operation solaibolla giyé, operation solaibolla giyé de ziín niki department asé, íba óilde endilla Majlis Daira Ketere Perbandaran Islam ziba asé íba, ar JPJ Negeri Kelantan, buijjó né? Kelantanor JPJ department asé, ítara duní department mili baade ítara uggwá hás khususan operation solaiyé. Ze operation no solai de ére beca beci baár decítta manúic ókkolore zaiyóre sek goijjé de ére endilla 20 zon hañsé hañsé Malaysiar JPJ r officer ókkol, yar baade 15 zon hañsé hañsé Majlis Daira Ketere Perbandaran Islamor endilla member ókkol, total 35 zon officer ókkol mili baade ítara bodda uggwá operation ókkol solaiyé. Solai de ére onorá fotor mazé dekíba ére endilla 18 wan hañsé hañsé endilla gari gura, cycle ítara seng gorí felaiyé, komottú hári loi felaiyé, buijjó né? Yar baade 96 wan hañsé hañsé notice saman nelaiyé, ziín niki Malaysia decór JPJ department ziba asé de asé íbattú P22 ziba asé íba loiyóre. Yar baade aró 100 wan hañsé hañsé bodda zoribana nelaiyé. Yar baade addiyan notice warning nelaiyé, ziba niki Majlis Daira Ketere Perbandaran Islam ziba asé íbar torfóttu. Yar baade aró sáñte sáñte hoiyé de ítara ziín niki operation ókkol solai de asé, lombor mazé ziín niki duandara ókkol solai de asé, íinor mazé sáf sutara nái, foñsara goríyóre raikké. Dui lombor mazé ar ziín bica kina gorédde asé, íinor mazé ziba niki licence táka fore de asé, licence SSM, yar baade licence Majlis Perbandaran ziba asé de asé íba, íin nái de tálla bóliyóre ítara ziba niki zoribana ar duandara ókkol bondo gorí diyé de hoiyóre hoiyé. Buijjó né? Yar baade aró hoódde ítara ze duwa agency r torfóttu ítara operation solai de asé, solonor wojá óilde ére ziín niki duandara ókkolor mazé manúic ókkol zadde asé, ítara honó document sára, licence sára, road tax sára, insurance sára, cycle, gari solar, ziínor zoriya niki ítara Malaysia decór ziba niki kanun asé de asé, kanun loiyóre mockari goijjé fán, mockari dhíl ói giyé goi yían hoiyóre hoór ítara dóriyóre. Buijjó né? Kiyólla Malaysia decór mazé uggwá kanun asé, bolke Malaysia decór ziín warga negara Bumiputera hoóde asé, Bumiputera hoóde, Bumiputera hoóde, e decór zominot foida óiye de nilakom, yáni Molai. Buijjó né? Yar baade Cina citizen asé, India citizen asé, ítara uddúa Malaysia decór mazé cycle solar den hoilé, gari solar den hoilé wajib, hámaká ítarattú age licence lage, yar baade rastattú solaibólla bóliyóre road tax insurance lage. Toi ítara ín sára kessú sola ín gorér, buijjó né? Cycle gari solar. Ar dui lombor mazé ziba niki Majlis Bandaraya asé de asé, íbar mani operation solonor wojá óilde Malaysia decór mazé zedún niki duandara ókkol asé de asé, duandara ókkol ín kúlibar age, goríbar age wajib hámaká ki gorá foribó, licence lowa foribó. Buijjó né? Ín Malaysia decítta maincé ólo, Malaysia decór mazé boddattú bodda, cóñçottú cóñço, ekkín sára business goillé uddúa age ítarattú licence bana foré, ítara endilla licence taicence sára mone zeén zeén mone hoó eén gorédde gorér. Aró sáñte sáñte duandara ókkol íinor mazé zuahánar adda banaiyé. Toi zuwa hánar adda ókkol banaiyóre ítara zuwa ókkol kéla, buijjó né? Ar ze thaimor mazé ítara zuwa ókkol kélai kélaiyóre uzor óde beca beci maramari dide bóli eriya zuwa kélar mazé no bone de dhoilla boroilla, buzi faijjó niya? Toi zinor babote niki Malaysiar hókumotor hañse beca beci ítara complain ókkol zanaiyé, yíanolla bóli zaiyóre ítara komottat e zuwa kéla de endilla manúic ókkole inor ede duanot zaiyóre yó ítara kanuni karwai ókkol goijjé. Ede aza goré de duanot zade zin niki saikel loiyóre manúic aza goré de asé, ítarar uore yó kanuni karwai ókkol goijjé en hoiyóre ítarar torfóttu leikké. Sirif ín no, ín gorí ba ítara hoiyé de hóbor zin niki hoiyé de asé, ínor tolottú kominor mazé e decítta manúic ókkole saf goríyóre, bála goríyóre, detailor sáñte, tofsilor sáñte complain ókkol bála gorí zana de dehá zar. Hókumotor zin official ID asé de asé ínor mazé. Mani Kelantanor folana zagar mazé Rohingya duan asé, yáte Bangla duan asé, dosana zagar mazé endilla folana duan asé, endilla duan asé. Ar aksoriyot maincé góror bútore bútore bóle, góror bútore yó duandar ókkol beca beci diyé. Zinor zoriya niki Malaysiar decítta manúic ókkolottú dhoilla boroilla ocántir samana gora forer. Ze duandar ókkolor mazé netti fitti uzor, dhoilla boroilla, hoijja moijja, baade zuwa kéla, dhoilla boroilla, ar buzi faijjó né? Yar baade Kelantanor kotobar hoóde kotobar mazé yó endilla Rohingya duan, Bangla duan hodún asé bóle, ede bútore Rohingya duanor babote hotá hoór ítara. Rohingya duanor mazé cúndor gorí ede bútore meja teja kurusi turusi raikké bóle, zinor mazé boi boiyóre zuwa kéla Rohingya ókkole, buijjó né? Yar baade aró oinno oinno zaga ókkolor babote beca beci complain ókkol zanaiyé de dehá zar. Te etolla bóli ore hókumotor torfóttu no óite fare, inor mazé zaiyóre zaga ókkol inor mazé operation ókkol solait fare. Te hás gorí bái, enol honókiye guccá no óiyo, añí onorar ducmon no, hás gorí ore nizor koumore hámica sóiyi rasta dahái di. Ítara zin niki hoódde asé, ín onorare añí buzái, baade faro de no hoódde hoilé, añára tuáñra hoi fari de ki, añára tuáñra dec inor mazé refugee, añára tuáñra zin niki ham horos gorídde asé, inottu goríbolla ijazot nai, yar baade yó añára ham gorí farir, buijjó né? Duandara kúlibolla ijazot nai, yar baade yó honó boitte cupe cape duandara kúlor. Te goró na, bica kina goró, ede abar zuar hánar matká bano duan ókkolore. Buijjó né? Ede kurusi turusi hodún meja teja loi cúndor gorí maincé boiyóre zua kélaibó, uzor dibó, hoijja dibó, galagali goríbó. Inor zoriya halla nuksan óibo, ziba duanor malik asé de asé, tattú nuksan óibo. Ede ar zua kélaito zade zin niki manúic ókkol asé de asé, ítarar yó zodi hókumote zodi sóiyi sóiyi action lodde hoilé tará nize bazibo. Agor zodi ítarar zodi zua kéla diyan loi bazale action lodde hoilé yó, ze tará niki document ola asé de asé, ítara basi de hoilé yó, document sára zin niki asé de asé, ítara hotkai bazi zaibo goi. Buijjó né? Te etolla kiyólla goró de, Malaysia decor mazé zua kéla zin niki asé de asé, ín kanuni no. Buijjó né? Ínore e decítta maincé fosón no goré. Yar baade hodún zua kélar zaga asé ódode, zin niki endilla non musolman ókkole kéla, ín mani zua hána ínore solaibálla bóli ore ódode hókumotor hañsottu officially ítara license ókkol loiyóre goré de asé, buijjó né? Te yá añára tuáñra duan kúli di niki zua hána kúli de, nizere nize yíanore faisala goré kúlibar age. Háir guccá no óiyo honókiye, buijjó né? Onorar bálailla hoi di. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar nigiri Terengganur immigrationor torfóttu operation solai de endilla diyan hañsé hañsé hóbor nelai sira sira gorí onorare añí bari bari gorí diniyan zanai. Te endilla foila cúruttu immigrationor torfóttu zibá niki operation solai de asé Kuala Terengganur immigrationor torfóttu, ziyán niki daira Marang adde daira Dungung ziyán niki asé de asé zaga, e diyan dairar mazé zaiyóre doccán hañsé hañsé location ókkolor mazé ítara operation solai bóle Kuala Terengganot, Marang baade Dungung inor mazé. Te endilla doccán hañsé hañsé operation solai baade zaga ókkol inor mazé endilla manúic ókkole building or mazé ham goré de zagat, farar mazé gór bane de inot óite endilla zaga baza mazé lora sora goré de manúic ókkole táke de endilla zagar mazé zaiyóre total 39 hañsé hañsé baade dicta manúic ókkolore check goríyore 14 zon hañsé hañsé maincóre ítara giraftar goijjé hoódde zana giyé. Ar ziín niki 14 zon manúic dóijje de asé, inor mazé Indonesiar, Bangladesh, Thailand, ar Myanmaror asé, en hoiyóre hóbor leikké. Ar ítarar boc óilde 23 bosórottú dóradóri 49 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre leikké. Yar baade éçe ar ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, inor mazé kessú manúic document loiyóre Malaysia decór mazé gólileyo, ítarar documentor expire ói giyé de beci deri ór. Yar baade ar kessú maincóttu beluma document tocument kessú nai. Yar baade ar kessú manúic ókkole zibá niki hamor pass permit asé, sóiyi ítarattú passport ó asé, permit ó asé. Lekin passport permit ín nelai de ham goríbolla ejazot asé de ek zagat, ítara ham goré de ar zagar mazé. Buijjó né? Malaysiar Malay zubanor mazé, mani immigrationor kanun mazé hoito saddin hoilé sala guna pass en hoó íbare, buijjó né? Te endilla golot estemal goijjé de yíanolla bóliyóre ítara dóijje de. Yar baade mocin bekkúnore dóri baade endilla ziyán niki Diphu thánan immigration azil hoiyóre ziyán niki asé, Terenganor mazé, yíanor mazé foóñsai diyé, foóñsai di baade Malaysiar immigrationor kanun mutabik ítaralloi karwai gorá zaibo, en hoiyóre leikké. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde endilla Malaysiar Negeri Terenganor immigrationor torfóttu dode ziyán niki Kuala Nerus asé, yar baade Kuala Terengganu, yar baade Setiu. Endilla zaga inor mazé zaiyóre endilla háttan háñsa háñse locationor mazé soledde Decemberor 3 tarikor din ítara kessú dode operation solaiyé en hoiyóre zanaiyé. Ar ítara ze operation din solaiyé de asé, inor mazé total 92 háñsa háñse baade ista manúic ókkolore sek gorí 42 zon háñsa háñse maincóre gireftar goijjé. Te ar ítarar boic óilde 23 bosórottú dóra dóri óre 49 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre hóboror mazé leikké dode. Toi ítarar bútore yó dode onoráre añí foila hoilam de endilla golti, kessú maincóttu luma document nái, ar kessú maincé document loi ailé yó document or expire ói giyé goi, ar kessú yó dode mani document ore golot estemal gorí ítarare ham goríbolla ejazot diyé de zagat, ítara ham gorédde ar zagat, yíanolla buli óre ítara bekkúnore dóra giyé. Dóri baade endilla Terenganor immigration departmentor torfóttu ítarare loiyóre ziyán niki Diphu immigration azil hoiyóre asé de asé, yíanor mazé foóñsai diya giyé, tarare endilla immigrationor kanun mutabik karwai gorá zaibo en hoiyóre leikké. Aró tinan sairgán hóbor asé bái, enilla dode dóra forar babot oinno oinno zagar. Ín añí bekkún hobolla no sair, lamba ói zaibogói, onoráttu óite fare fúnte muckil ói zaibogói, eddúr céc gorí der. Táher bái, enilla ham horos goródde hoilé, lora sora goródde hoilé, táka tuka goródde hoilé, ze zagar mazé añára tuáñra nize zodi golti hosúri no gorí den hoódde hoilé, e decítta maincé honó hálotor mazé hókumotor hañsé complain no zana, yián monot táka foribó. Buijjó né? Añára fañs zon así, só zon así, zar zar boitta, tattú tattú bekkúnottu kanun maniyóre, e decítta maincóttu gom no lagade, ocánti lagade endilla ham horos no gorí, hórkot no goríyóre zodi tuáñra tákodden hoilé, ham horos goró, lora sora goródden hoilé, honó hálotor mazé ítara complain no zana, ar eçe operation ó no solé. Agor zodi ekzon manúic tákodden hoilé dó honó zagar mazé, e decítta maincé complain zanaiyé, hámaka eçe zaiyóre ítara operation sola, eçe basibólla buli ar honó mouka nái. Te étolla buli ze ze decór mazé así, baár decítta manúic ókkol, document loi aiyó, document sára aiyó, kanuni táko, gair kanuni táko, zeilla tákiba táko. Buijjó né? Decór zibá niki kanun asé de asé, ibáre manon zoruri ek lomborot. Dui lomboror mazé dec yíanor zin niki public ókkol asé de asé, citizen ókkol asé de asé, e decítta maincóre respect gorón, izzot gorón, ítarar torfóttu zodi tuáñre ekkán honá hotá hoiyé mana goijjé hoilé,